Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita seluhukna. Asata mulai ma par minggota marede mahita sian buku ede nomor 30 sada ayat sada 2 dot ayat 3. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di parbadia natu mau palangi dohot tanoon. Amin. Aina mangulu dohatan ni debata jala margugu mangula jala tumajom sian sadok podang si dua baba jala manorusi doi rasi-rasa disirang hosa dohot todi akaring-ring pe dohot utok jala panguhum doi di parohao doho di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala para si roha upasirep hami roha nami di jolom jala hupangi rohami tuho seleho nasin roha manggohi roha nami jala sodangi roha nami marhite-hite tondim asalam hutingalo kami nasa dosa nami jala hutangi hon hami hatam nabadiai sepaian matam di bagasan roha nami asamar parbuin na denggak kami Upangiro kami sa luhut na imarhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita.
Tatangihon ma patit ni debata di perminggota sadarion imanan yenet sian kompesi HKBP 1100 plonom bidu 10 tolu. Taringotu panggonggomi. Tahapor siai jala tahati dakodo narosian debatado pamaretta namar sahala lahu mangulahon hati goran mangodingi mangaramoti mangalo hajahaton jala makubasi akan narikot di warga negara dohot ngulu ni jolma Yesus Kristus do ojahan ni huria na mangulu di portibion jala tahati dakodo pabua debatana mangalehon haluauni di bagasan Yesus Kristus singoto taro ikon uluado hita di debata asa di jolma marhite podaon taudol hodo debatado na mangalehon kemerdekaan bangsa Indonesia na berajaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat berbangsa dohot bernegara taudol hodo Yesus Kristus ulubalang ni huriai songon parhitiata mangido taudol hodo sita-sita dohot tanggung jawab ni ruas ni masyarakat ta laho mangayahi hati goran holong ni roha hadameon dohot kesejahteraan marhite-hite pembangunan nasional songon pengamalan Pancasila taudol hodo persidohot dohita pajong joko dohot mangaruditi hasitongani songoni nang marsaulihon pembangunan nasional sitangya konon ni huriado akka panggonggomi dohot parhobasna ido sahakna atong mangido gugu mahita sian Tuhan debata Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na bartu patitmi. Amin. Mari demahita. Tatopoti madusata martangiang mahita Ali Tuhan debata amanami parguguna suhatu dosan parasiro hami dahami nadangolon narodo hami tujulo manopoti dosanami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubuh dang adong haporsiao di bagasan rohanami hian salu dohami manibil sian akka dalanmu masai godang do pangalosyon nami di patikmu alai ingot mahami Ali Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham sayunang paingot-ingot akka dosa di haposon nami dohot pangalosyon nami sa ingot mahami hobbar tu asin ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Tabegima hata baga-baga taringot tuhasisani dosata para siroha jala pardenggan basa do Jahoba lebat tarima jala para siroha gudang dang dibait tuhita hobbar tuakka dosata jala dang dibalosot tuhita hobbar tuakka hajahatota songon asini roha ni amama mida akka anakna asini roha ni Jahoba di akka na makabiari ibana
hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Kor punguanina. Are de Mahita.
Tabegema hatani debata turpu epistel di parminggota sadarion imana diana sian Jeremia 24 ayat 12 satu ayat 16 tajahama marsikat soring alani roh muse mahatani Jehovah tu si Jeremia ninnado ganu papitu tauton ikon ganup hamu palua hodonganna marga heber naung manggadi sodirina tuho ikon onom tau lelengna pangulahonon munaho dungi paluaun mubuti ibana sian labungmu ape dang ditangihon opumuna au jala dang ditarehon pinggolna alai nunga hosing musero hamuna gabe diramuni hamu kuarku jala mula dibuan hamu ganup naposona bawa dohok naposona buru-buru akan naung pinalua muna buti marguru troha nasida gabe marhata ikon hamu tu nasida sumuang gabe naposona bawa dohot parupuan muse ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupiapsa amin. Pujian remaja Kor Laposo Bulung.
Mari demahita. Tungnamu barohaku dibantu hargi, Dung Yesus maringan dia. Nung asona ngawon tungna berohati, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Tung nasona ngawon tung Yesus salam, Dung Yesus maringan dia. Au naliluhian dapot samulaki, Dung Yesus maringan dia. Nung asai dosaki ibamu danai, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Tung nasona ngawon tung Yesus salam, Dung Yesus maringan dia. Taha tidako mahaporsiaw tay songo na hinatidako ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia adorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na berni di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua torudung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manait tu surgo lau hudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu rusani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan yala Kristen akan na badia do di hasan di dosa dohot di hatai na madok mula mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Persembahan pujian sian lansia dohot keluarga.
ekor punguan ama.
begema titing namasa di Huriata. Titing HKBP Tamarunang Minggu 17 Agustus 2025. Rumah wisata Namar Ragam. Guarni Mingguta Saderon Ima Minggu Pasiyahon Dung Trinitatis. Topik Minggu Mengulu Songon Ngulu Niaka Naung Malua. Hiduplah sebagai orang merdeka. 2. Pertanyaan wilayah 3. Di Patupa Huriata do pertanyaan wilayah 3 di hari Selasa 10 Agustus 2025 masuk pukul 10 30 WITA di bagas ni keluarga JM Butar-Butar SE Inang J Boru Hutajulu SGZ nomor lambat di Aspol Antang Blok D nomor sada Asaroma ruas wilayah Tolu Perhalado dohot keluarga di Ulauni. Tolu retret punguan perempuan HKBP Tamarunang di Patupa Huriata do marhitek seksi perempuan ima retret punguan perempuan HKBP Tamarunang di Pantai Galesong Takalar ima di hari Sabtu 27 Agustus 2025 jala pukul 6.30 WITA nunga tiba di lokasi. Di Patupa Panitia do ragam ni kegiatan di retriti ima seminar fun games dohot na asing alani asa mendaftar mas sude ina ni Huriata di Ulauni. Obat amplop dukungan tu pesta listrik di Perminggota Sadarion pasahat amplop tujolo do hita ima tu dukungan tu pesta listrik dohot pesta tahun transformasi HKBP tapasa mari bagasa las roha. 5. Apresiasi siswa dohot mahasiswa berprestasi. Pina botohol ma tu sude yanak konni Huriata siat tingkat SD, SLTP, SLTA, D3 dohot S1 nama dapat nilai minimal 90 manang IPK minimal 3,5 asa dipasah matu Huria marhitek seks pendidikan ni Huriata. Orom kunjungan pastoral pinabotoh matu ruas ni Huriata di wilayah sada di bagasan saminggon naik patupan ni Huriata do kunjungan pastoral tu bagas ni ruas na adong di wilayah sada asado mahita berpartisipasi di Ulauni. Itu acara khusus hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-80. Di Mingguta Sadarion, Patupa ni Huriata do acara khusus hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia na pa-80 dung sidung majahatiting. Jala tadeho do lagu kebangsaan Indonesia Raya dohot lagu Hari Merdeka. Na niuluhon ni Dirjen Kor dohot iringan musik. 8. Ruas Namar Sahid Perhalado dohot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang manang yakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit saitu hatama namangalehon hamalumon dohot hai pason mulo adong ruas ni Huriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit asa tapaboa tu Perhalado manang tu Pardeta. Ruas Namar Sahid sada Agusta Kristin Boru Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2. Amang Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Tolu Amang MFD Siregar AMD wilayah sada dirawat di rumah sakit Unhas. 4. Inang D Borusilayan SST MKes MKep wilayah 3 dirawat di Jabu.
5. Amang JJ Hutapea wilayah Sada dirawat di Rumah Sakit Bayangkara. 6. Amang S Saragi wilayah Sada dirawat di Jabu. Pasiahon ruas nama ulang tahun Perhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun turuas ni Huriatta nama ulang tahun sia tanggal 10 Sada sahatu tanggal 17 Agustus. Saya tuhatama na mangalehol pasu-pasu dohot gajang ni umur song-songinang hahi pason. Ruas nama ulang tahun Sada tiurma Grace All in Boru Hutapea, anak sekolah minggu 10 Agustus 2013 wilayah Sada. 2. Noel Agrian Ginting, anak sekolah minggu 14 Agustus 2015 wilayah 2. 3. Amang Lesman Silaputar 15 Agustus 1920 Sada wilayah Sada. 4. Inang Hernella Tiara Utami Boru Girsang 15 Agustus 1915 wilayah Sada. 5. Inang Indra Parimpin pada Tuan Boru Sianipar 16 Agustus 1926 wilayah 2. Pada tolu ayat 16 di tangan nasiamun do kajang ni umur jala dihabirang na do hamuraun dohot hamuliaun. 10. Ulang tahun Pardongan Sarepeon Perhalado dohot sude ruas ni Huriah HKBP Tamarunang pasahaton. Selamat ulang tahun Pardongan Sarepeon tu ruas na merayahon sia tanggal 10 Sada sahat rodi tanggal 10 pitu. Ruas na merayahon 1. Keluarga Ers Saragi Inang HTU Boru Girsang 10 Agustus 2024 wilayah Sada. 2. Keluarga JJ Hutapea Inang HR Boru Huta Barat SPD 16 Agustus 2014 wilayah Sada. Saya tuhatama nasa tatong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida 10 Sada. Ruas Narotu Permingguan Minggu 10 Agustus 2025 Permingguan umum 120 halak. Permingguan anak sekolah minggu 50 halak. Selasa 12 Agustus 2025 pertangyangan wilayah 2 di keluarga Amang RAR Sinaga Inang BM Boru Hasibuan 32 halak. Sabtu sia Agustus 2025 PHD Remaja Naposo 10 halak. Jumat 15 Agustus 2025 PHD Gabungan Punguan Ama Dot Ina 26 halak. Romawi 2 Parhepengon ni Huriatta Boima Tabereng di titing Parhepengon Nadong di Hitabe Dohot di LCD. Songonima titing ni Huriatta di Bagasan Minggon Tatangyak Koma asagabi pasu-pasu dohot las diroha di hita terlumubi gabe hamuliaun di goarni tuhata. Amin. Masuk bahita tu acara hari ulang tahun yang ke-80 Ima menyanyikan lagu Indonesia Raya dan Hari Merdeka yang dipimpin oleh Dirjen Esther Siombing. Jemaat kami undang untuk berdiri. Di sana
Lagu yang kedua, Hari Merdeka. Kita sama-sama kepal tangan kita menunjukkan semangat kita. Maulea tema Hudul Mahita. Mare de mahita sian buku ede nomor 450 tolu ayat sada dohot udukna hukma tapa pungu pelian sada A sada B do na paduahon. Yesus
Damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imanamang ramoti hati-hati daho pikiran mo na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhut na. Jadi nakaninong ngarap mangin dehon ede lagu kebangsaan kita jala nungarap mangin dehon songon bentuk partisipasi kita makalason nasadarion tongon hari kemerdekaan marhiti edi 17 Agustus alani tapasikop ma rap mahita manduk tulu hali merdeka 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 taulah koma sehali dua iya merdeka songon halak na merdeka hita ta jalang mamanginang na dilabung ta na diabirang ta dijulut ta dipudit ta idu halak na merdeka tubuh mangulu madaleni ngulu totong di bagasan holong iya ale unang pola disukun taringot tu di hutan nabi aha 17 Agustus dah anong ma ati buhadong pertandingan malang kerupuk manang songon dia pe tarik tambang mulak minggu manong dihatai iya jadi tahalas soma amanginang hatani debata nagabe jamita di minggu ta sadarion di minggu pasiahon dung trinitatis tongon di minggu ta sadarion di sadarion ma hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-80 ima nadene sian sada Petrus biddu 2 mamuka sian ayat 10 sada tolhastu ayat 10 pitu asata jahama amanginang marsika soring sia kami ma ayat 10 sada sioromon dohot si ulahonon aliaka haulongan wapoi mahamu songon akka pai solat jala halak dagang orom hamu ma akka hisap-hisap ni roha sibuk namaralo dopak partodion duk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan di hajol maun alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargijang ay odo lo meneruhani debata naing mamarhitesian ulau nadingkan popoman muna hautoon ni halak na hurang roha marhapat tunon mahamu tusasudi ahulongi ma akadongan habiari ma debata pasangap ma raja ido ianggo sahatna horasma dihita saluhutna huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ditiki hari Rabu nasalpu mangarade jamita hami jalahuida ma di almanak tongon di minggu ta sadarion nunga 80 tahun mahita merdeka alanina kaning kutogio kita rak mandukon hata merdeka alai boy doon menjadi evaluasi tanda baca kita sama-sama paham tanda seru dan tanda tanya kalau kita katakan merdeka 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 tetapi tanda seru di belakang ini adalah kepastian dia sudah mendapatkan dan akan melaksanakan ale mulu dipudi tanda tanya merdeka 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 oma nagabe evaluasi
damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus turpuk jamita di tikion, ini menjadi bahan perenungan di tonga-tonga ngoluta laho memahami kata merdeka serta mengaplikasikannya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Benarkah kita sudah hidup merdeka? Benarkah kita sudah mewujudkan kemerdekaan di pardalanan Ningoluta? Sebuah buku ada penulisnya William Berkeley, dia pernah mengatakan, mari kita memanusiakan manusia. Ya. Tantangan pada saat ini di Dikio Namanginang bahat to halak na lebih mengutamakan sakapna daripada sakap ni debata di bagasan ngoluna. Dia hanya bisa mementingkan kehendaknya, dia hanya berjuang untuk memuaskan keinginannya daripada melakukan apa yang Tuhan inginkan di dalam kehidupannya. Turpuk jamita di Dikion na disuraton ni Apostel Petrus tuganup akka halak Kristen Yahudi na adong di kota Romawi ala tongon ditikii Raja na marhuaso ima Kaisar Nero, bagaimana dia kejamnya menyiksa ganup akka halak Kristen Yahudi. Songod dia dipasiding, dipamaul, disusai, ido na diulahon. Alay rodo Apostel Petrus bersuarahon, ingo omma na huatahon, ima na didokon na kaning marhapat tunom mahamu tu sasudi aholongi ma akadongan habiari ma debata pasangap ma raja itu digali hami turpukon. Apakah dengan rasa kecewa Apostel Petrus menyuraton suraton? Ternyata tidak. Alai naneng di pasahat, naneng di bahri tahun amang inang naparjulu marhidi turpuk sadarion di paingo mahita bahwa adong do identitas di bagasan ngoluta, identitas na di pasahat di bata di bagasan ngoluta. Ima buido honon amang inang mulu halak na mandoko kita identitas adalah warga negara Indonesia. Alai asing nii adong do identitas na umrikot di tonga-tonga ngoluta. Hitama amang inang warga kerajaan Allah yang sedang singgah di Portibion. Songon kapal jangkar kita labuhkan di kerajaan Allah di surga. Alai na singgah do hita di Tikion. Borhama hita sian hata Yohanes 15 ayat 16. Dada hamu nama milit au, alai au do nama milit hamu. Ini adalah identitas yang ditanamkan. Alani ido honot tama. Songon identitas warga kerajaan Allah. Ado na ikun tapatuluhon. Apa yang harus kita cerminkan di dalam kehidupan kita? Memang mulu diida marhiti pikiran Portibion maleng-leng hati-hati. Martangia kita disusahi. Lau pacong jokon bagas coro disusahi. Lau mangula kasongonon na hobar tusakap ni bata disusahi. Alai marhidi turpuk sadarion oto nagabi alus. Alanunga di boto di bata ramun ni Portibion dohonota matu bagasan dirita rohata na ditongos di bata do hitaru di ingananon buhama hita bui gabi palito na mitmet, walaupun hanya kecil tetapi dia berdampak di tengah-tengah lingkungan sekitarnya dan dia paham melalui kehidupannya tercermin siapa Tuhan yang memimpin hidupnya. Idunan yang disuarahon Apostel Petrus naparjulu napaduahon amanginang taidama memang mulu paleleku sada pidong na dibayan di sada sangkar itikinunga magudang pidongon dia harus kembali ke habitatnya.
yang akan dia pergumulkan, yang dipergumulkan sebuah burung ini adalah bagaimana dia memulai jati dirinya untuk sebagai burung. Paleleku, terlalu lama dia dikurung di dalam sebuah kurungan. Akhirnya dia tidak paham bahwa dia mampu terbang, bahwa dia mampu untuk terbang ke tempat yang paling tinggi. Jala di tikilau mangulahoni pasti adongdo biar niroha tupidongi alanum ngapaliliku dikurung ibana dihurungani tatari memang inang di bagasan nguluta memang dohono tamang inang mulu makatai taringo tu sakap nih bata na jujutro tu pikirata ima biar niroha anong ulahonon anong atahonokuon adong do pedongaku adong do anong nama kosomi ngoluku sotung di pasidingau itu. Kita takut keluar dari yang Tuhan kehendaki, kita hanya bertahan di sini saja. Idu nabui beringota jala idu di suarahon apostel Petrus tuganup akahala Kristen Cahudi na tapi di pagosa-gosa ngulung na tapi di bagasan hasusako na tapi di pasiding ngulung wapoi maho imahata na parjolo berengota di ayat 10 sada ale akka holongan wapoi mahamu ale dohonon di si songon akka pai solat jalahala dagang pai solat pangarato iya jadi adong sada ilustrasi jadi moloon dang dison di luar na asing do amang inang jadi mardalam mah tulu halak sadapat dita dua situa mardalam mah tu sada inganan di pardalanan marnonang manasida marsiarian dalan laho asa unang terasahian dau dalanon asa unang pola terasahian liling sahat tu inganan si topoton jadi marnonang talumu bitaringot tu parhuriaon memang kena tabuat do marnonang makatai taringot tu parhuriaon ujungna saat mana sida tu sada patuhan dido situa ma aledang situa na soda mulu situa na son akan burju do amin amin amang iya jadi dido aka situa dido sada situa ma memang amang pendita nang jo nguruk rohamuna teh iya ayamu si pata dang sadar hamu ayamu naro nalau do hamu ido bah Roma paditay bah ido ayamu pe naro nalau do baro situ eman dokon badaong dah molo hami disordo hami terus bah ido Roma paditay dokon oh ido jadi disordo hamu terus ido bah molo songoni disomahamu terus molo hami dot akan aporsia dot dong aku situaon tusur kudu hami moloho di somaho di portibion Roma situ edahong da bamang dah molo tu surgo do mahami itu damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus aha nabui tapetik sian padohani na parculo memang molo makatai manaringoti marangrangi taring utu sakap ni di bata di tonga-tonga parhuriaon di tonga-tonga pakubasion mauldo buah ala bahat tu hita menilai hobar tu pikirata dada hobar tu sakap ni dibata didok rohaku nihan songo-songonoma hanya berada di zona aman ala idu sakap ni dibata marhiti hajong-jongan ni huria daung iya buhado hita halak na merdeka bui masuarahon bui mangulahon sakap na ni dibata di tonga-tonga ngulutang kita mampu mengatakan yang mana yang benar kita mampu mengatakan yang mana yang Tuhan kehendaki. Na paduahon dono nami ma amang inang sudi kita songon hata na parjulu na kaning narodo hita tu portibion dada on inganan di hita ganup alai narodo hita tu portibion inganata ima surgo hasonangani saat ini kita sedang berlabuh yang kita tidak tahu kapan akan kembali berjalan itu kapal balik kepada asalnya
karena jangkar kita sudah turunkan di surga yang sudah Tuhan tempatkan. Alai didiki merlabu hita di son, ahado ikon tapatuduhon, ahado natar sormin sian tonga-tonga ngoluta. Di soma apostol Petrus masuarahon, hatindakom ma sakap ni debata. Jala ido topi minggu di minggu tasadarion mangulu songon ngulu niakan ang malua. Hiduplah sebagai orang merdeka. Buhado karakter orang yang merdeka. Orang yang merdeka tidak takut ketika itu harus menyakiti dirinya. Alai tumagom ma bulu sakap ni dibata di hatahon natape gabi susuk kunon di bagasan nguluna. Napa duahon berengot tama amang inang marhidi turpuk sadarion songo dia di suarahon. Memang kita harus lihat tantangan pada saat ini. Bisa kita bedakan mana yang bebas, mana yang merdeka. Bereng utama didikion kebebasan yang sangat luar biasa. Kita bisa menghina pemerintah, menghina orang karena kita merasa kita bebas. Alai ido parngoluon nihala naung malua. Apakah itu cerminan kehidupan orang yang sudah dimerdekakan oleh imannya? Ini menjadi evaluasi. Amanginang alani hatana parjulo nakaning dohonoku. Merdeka, merdeka, merdeka tanda seru atau merdeka, merdeka, merdeka tanda tanya. Hitado namarang-rangi hitado namangidai alai sakap ni debata dipangidu tu hita ganup songon dia ias ni rohani debata namandungani hita. So dia ias ni rohani ka apostel lahu mangapui hita asa totong mahita margugu lahu makatindakon sakap ni debata marhiti nguluta. Ingat amang inang, kita hanya singgah di dunia ini, bukan ini yang kita tuju. Surgui sambulota tui itu molo portibion dada hita namang boto bigelili kita di portibion alai marhiti haporsot tado hono tado alai yang guau do aku sajabu ikun jahu bado namanguluhon au ikun jahu bado sobaon nami songona dihatahon si Joshua songoni do hita alani i naparpudi ma amang inang tahatindakom ma kemerdekaan itu marhiti parulaon marhiti perbuatan. Alani mulu taingot do piawang inang hampir setiap minggu ketika saya beribadah, saya memimpin ibadah, saya akan ajak kita ta jalang ma amang inang na di lambung ta, na di abirang ta, na di pudita, na di jolota puasa. Itu ada ajakan untuk kita bisa berdamai. Ingok ma amang inang buita ulahon haluoni buita pataridahon songon halak nang malua hita nanunga parjulu do hita mardame tu dirita. Jangan pernah kita paksakan kita mampu berdamai dengan orang lain kalau kita tidak mampu berdamai dengan diri sendiri. Dan salah satu ciri khas orang yang sudah merdeka adalah yang sudah memahami dia dimerdekakan oleh imannya, bukan dimerdekakan oleh pikirannya. Molonunga takas tapiup taswaton di bagasa rohata nunga di palua de batango luku alani i ikun kuatindakom ma songo dia parngolun nanunga di palua de bata marhiti holong ma naboy idon ni halak sian ngoluku dada ungut-ungut dada muruk ale halak namangida ngoluta ganup amang inang tubuh ma holong idu neneng di suarahon didikion jalan aparapudi songon tada nanunga merdeka hita amang inang. Mari kita cerminkan pertama sekali kita bertindak dari diri sendiri. Enong sipul hita di parminggu tahun mula kita tu bagas tabi buhado apa yang bisa kita bawa. Apakah hanya sebuah lagu pujian, apakah hanya sebuah semangat, atau ada aksi perbuatan yang harus kita nyatakan. Songon halak nanunga manjakon majalo haluaon ngolutaon ahado
parulahon na ikon taulahon di bagasan nguluta turpukta nagabe alus ima suaton mamanginang roha holong di ngulum dada paluja-luja dirim laho mangida nguluni halak dada paluja-luja dirim laho menilai parangeni halak alai songon parngulu nanunga melua hita ketika kita sudah benar-benar memahami mengimani kita adalah orang-orang yang sudah dimerdekakan. Mari tunjukkanlah bahwa Tuhan yang memerdekakan imanmu. Imanmu adalah penuntun perjalanan kehidupanmu dan itu akan tercermin di dalam kehidupan kita sehari-hari. Lasmarohata tutuma nunga 80 tahun kemerdekaan. Tidak ada kata terlambat. Lahu maka tindakon, lahu mangulahon, sakap ni debata. Saliling singgah hita di portivion, dipangido debata, mangula sakap ni debata do hita. Dada mangula sakap ta. Alanima amang inang, hata ni debata ditikyon, disuaton dibata di bagsarohata, tapaluas debata. Nama nogu hita. Na mengajari kita jala mamasu nguluta saluhutna. Amin. Martangnya kita mau lihat tema kali Tuhan di bata marsaringar hatam itonga-tonga perminggu nami sadariun marhiti hatam kali Tuhan di bata nanunga mambo hali hami paingot tok kami kali Tuhan di bata saluhutna ruas ni huriam dohami jala parjabar dohami di harajaon mulai Tuhan di bata alanima Tuhan pasu-pasu hami mulupe sahatu sadarion di portibiot dope hami mangidu dohami oleh Tuhan ajari hami laho mangulahon sakapmu hami di bagasan ngulu namion ajari hami Tuhan marhiti ngulu namion namaragam ganup akana masa boy mali Tuhan di bata tarsor min hatam hodo nama nguluhok kami hodo nama ngajari kami hodo na patauhon ngulu nami ganup titikion pele Tuhan di bata di parminggon nami tongon tongdo di bagasan lasdro kami Tuhan ima di hari ulang tahun kemerdekaan negara namion na pawalu 80 tahun oleh Tuhan di bata tutuma terpukau managabe evaluasi di hami tutudu hami nunga merdeka manang totong dope hami tarhurung di bagasan biar nirohan hami alani mali Tuhan marhiti hata mali Tuhan di bata nanunga ditongoso di bagasa roha do pikiran nami marhiti parnguluon ni naposom apostol Petrus na mangapoi saluhut na kahalak Kristen Yahudi na tapi di bagasan hasusaan natape di bagasan parukilon sitaonon na dukduk alay dipangido asa totong margugu lao makatindakoko marhiti nguluna songoni mahami saluhut na li Tuhan ibata ruas ni huriam na marpungo ditikion di bagas corom manang na ikon mangadupi mandohoti parminggon marhiti live streaming totong matuhan tatap hami totong matuhan dungani hami ajari hami laho maka nguluhon hatam di pardalanan ni ngulu nami ali Tuhan di bata martangnya kami tu negara namion totong ma Tuhan pasu-pasu negara namion ali Tuhan di bata pasu-pasu saluhut na ke pemimpin sian na tertinggi sahatu na terendah totong homa na mangajari totong homa na mamasu-masu asa boy mali Tuhan di bata tarsuan holong di tonga-tonga kehidupan masyarakat asa tutu mali Tuhan di bata ho napunasa ngulu nami ho do nama nongus aka pemerintah aka pemimpin di tonga-tonga negara namion ali Tuhan di bata ali Tuhan titikiope di buah kami gomos di bagasantang yang nami huriam HKBP Tamarunangon pasu-pasu huriam pasu-pasu kan aka program-program ni huriam pasu-pasu saluhut naka parhala doni huriam laho mangula ulau na pinasahatmu marhiti huriamo pere Tuhan di bata
Songoni pilih Tuhan di bata aka program naneng mardala pilih Tuhan di bata asiroham ajari hami dongani hami papos rohanami li Tuhan di bata marhidi programnya li Tuhan marsangap guarmu ditikyo pilih Tuhan di bata di buah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam na di bagasan haga leon pamatang ima di keluarga amang inang Agusta Christine Boru Sianipar amang Sianipar amang MFD Siregar inang di Boru Silaen SST MKS MKEP amang JJ Hutapea amang S Saragi amang Sintua STJ Marpaung ale Tuhan di bata tatap ngulu nasida di hagaleon pamatang na di ay nasida dikyon ali Tuhan di bata siroham homa namang apehon tangamu nago habadoni itu pamatang nasida pasu-pasumu aka paramedis pasu-pasumu aka ubat na dipangan parhitiummu mali Tuhan di bata laho mangalehon hamalumon tu nguluna song ni pilih Tuhan di bata di dikyon di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami kenup aka ruas ni huriam na di bagasan lasiroha di pertambahan umur dohot di ulang tahun pardonga salipion ima Tiurma Grace All In Boru Hutapia Noel Akrian Ginting Lesman Sidabutar Herneyela Tiara Utami Boru Kirsang Inang Indra Pamimpin pada Tuan Boru Sianipar Asima roha mali Tuhan di bata homa na totong mamasu-masu ngulu nasida disaluhut na akasakap akane hirim ni roha nasida homa Tuhan na patuluson homa namian di roha do pikiranna jala mamasu-masu nasida li Tuhan di bata songoni ruas di huriam na maras di roha di ulang tahun pardonga saripion iman di keluarga amang Saragi inang HTU Boru Girsang di keluarga amang JJ Hutapea hinang HR Boru Huta Barat asiroham Tuhan pasu-pasu pardonga saripion nasida pasu-pasu saluhut na kasinaka prohan nasida ganup aka ulaun nasida le Tuhan di bata ditikyo pele Tuhan di bata di buah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na tahe ruas ni huriam sian horong sikola minggu remaja naposo ama ina lansia asiroham Tuhan pasu-pasu ruasmi pasu-pasu di ngulu nasida pasu-pasu di ganup aka ulaon nasida mau lehate mahu pasatami tuho mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tapuji Tuhata mari dema hita sian bukide nomor 435 uhukma tapasahat amplop 70. Salah
Datangnya koma piliata ale di bata amanami na di banong kijang hodo haroron ni saluhut silehon lehon na ringgan do nasa libasan na muliutus hupasata mima siyan na nilohami to hami pilihan nami tuho sejal megabi uap no cus di jolom paso-paso meja ramoti asa huparasya kami pilihan nun pati bulon arajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam dadahami godang nisi leho-leho mitu hami asalam gir-gir hami manduk muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banong gijang say pinarubadia magwarmo sero maharajamu sesot molom diroham di banotongon songon na di banong gijang leho matuhami sa dinongoluan siapari si samrusan nami song panisan nami tido senido mardo satu hami kuna kami togin pangujunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagsan dami jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala jaramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohanami daho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim amin. Shalom, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.